IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agtultuloy ti pan na kay paay ti tulong karay ti manalo ni ti dingrasa babaan ni ti lokal a gobyerno. Segon kanisanggunyan bayan member Elmer Tolentino, chairman ti Committee on Agriculture, saan na nagkurang ti suporta ti local chief executive ni Honorable Jomel Sagid Gosi. Gaputa insigidaan nang ipaay daytoy ti fuel subsidy kasapay dagiti water pump hose kanda dumapay a kasapulan iti taltalon. Kunana, adaray ti gundaway nga agkid daw dahi ti manalon iti bakho iti munisipyo tapno agkudkud da amang pataod ti dano mamausar iti panagtalon. Kayo nga kadigitay nakaisagaan nga tulong kadigitay ba padatay nga farmers dili nga dingras kasi la kuma kadigitay water pump hose na fuel subsidy nga nakasagaan nga ipaitay kadigitay farmers tayo makasting madanunan titikag kada pagyamanan tayo kinapo ta kada ito yung daway kada dadwang alto nga diretso nga tudo ti doy bandana ti dayan kamo tayo nga ti napektara ng teruan ti tikag ti patang kalkalon ti bandana ti Dumaya investamo ti sentro dala pagyamanan tayo kinapo mayor kano kada ito ibanag nga may daidanon nga kasapulan dagiti patang kalkalon kata awam ti saan kini ako mayor itden namod digiti nga itdaw digiti parang kalkalong kamo tayo narigat ti talon na lalo digiti matunting digiti kasi nga problema tikag ket mudaddo maapo kiddawan da pwede ti bakho ti ili tayo tapno kasta magkutkut da digiti nasken nga pangawidan digiti parang kalkalong kutkut da takot ng makaparwar dati danom tapos agkid daw damit yan dito water pump at hose sa rin na po kasi apo ti ipapaiming nga tulong ti munisipyo. Kabayatan na maragsakan ti konsehal gaputa talo nga aldaw nga aga sa sarno ti panagtudunay ti Dumaya Paset ti probinsya. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.